Эҕэрдэ Сахам сирэ. Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, майгытын, бэл диэтэр дьылҕатын кытта билиэххэ сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта аҕабыт Павел. Төкүнүнэн. Ыҥырыыбын ылынан судья кэлбиккэр сүрэхпиттэн махтанабын. Дьэ уонна кэпсэтиэххэ. Кэпсэтиэххэ. Бүгүн биһи көрөөччүлэрбит оттон хаха дьоно отто кинилэргэ соһуччу да булун сөп бу көрсүһүү. Аха, онуттан бэйэн чэ бу үлэҕин-хамнаскын сырдатаргар биһиги ото бу ыҥырдыбыт. Онуттан уопсайынан туох диэн диэ? Религия это опиум для народа диэн этии баар дии. Эн бэйэҥ туох дии ити? Сүүрбэһис үйэ атеистическай период этиитэ. Соруйан определение таһаараннар оннук эппиттэрэ. Ол гынан баран бу эйгэни, тулалыыр эйгэни көрөн турдаххына, бу бэйэтэ бэйэтинэн хааһыттан ханнык эрэ бульонтан үөскээн тахсыбыта диэтэххэ хайдах эрэ оччо киһи төбөтүгэр киирбэт. Хас даҕаны теория баар аан дойду үөскээһинэ уонна таҥара баарын дакаастабыла научнай богословскай үөрэҕинэн хас даҕаны салаа баар. Ол салаалартан хаамай киһи киһи өйүгэр-санаатыгар киирэр бу дойдуну тулалыыр эйгэни эйгэни кэтээн көрдөхпүтүнэ наһаа дириҥ бэрээдэктээх кэрэ айыл айыллыылаах просто биологическай эрэ олоххо олоҕурар эбиппит буоллар ас-таҥас онон сөп буолуо этибит. Онтон ураты өссө наада биһиэхэ тоҕо эрэ. Туох эрэ кэрэ наада. Туох эрэ кэрэ наада. Киһи киһи сыһыаныгар кэрэ сыһыан, эр киһи дьахтарга значит бэйэ-бэйэлэрин көрүүлэрэ эмиэ туох эрэ кэрэни булан таһаарабыт. Тас көрүҥүн эрэ буолбакка, самое главное ис дууһа, кут-сүр кэрэтин көрө сатыыбыт. Православияҕа уопсайынан өтөн сан дииллэр дии холобур аһа эбэтэр аһа ити ким диэн ааттаах буолаҕыный эбэтэр ити дуоһунаһыҥ Аҕабыт, ол аата былыргы греческайынан пресвитер, нууччалыы эттэххэ священник, өссө греческай биир терминологиянан иерей диэн аҕабыт. Бу аҕабыт буоллаҕына, значит, оһуобай чиинынан посвящение ааһар епископтан үһүс самый главный таһым самый самый үрдүкү аҕабыт бэйэтэ бэйэтинэн аҕабыт буолар кыаҕа суох именно бу епископтан кини аҕабыт буолар күүстээх ол саанын күүһүнэн дьону сүрэхтиир кыахтаахпыт, дьону тиһэх суолларыгар атаарар кыахтаахпыт, дьону бэргэһэлиир, ол аата уруу уруу малааһынын биһиги алгыыр оннук кыахтаахпыт. Уонна то, конечно, дьону үөрэтэр. Дьону үөрэтэр, ол полноценный бырааптаахпыт. Вот, конечно, аҕабыт буоларга соһуччу буолбатах, киһи үөрэх, үөрэх, үөрэх курдук үөрэххэ киирэн үөрэниэн наада. Дойдубут иһигэр Москваҕа уонна Санкт-Петербурга значит, академиялар бааллар. Академиялар, оттон семинариялар, орто таһымнаах үөрэхтэрбит та практически хас биирдии улахан куоракка биһиги куораппытыгар эмиэ семинария хас да сыл устата үлэлээбитэ билигин подготовительный центр киин буолла. Тоҕо диэтэргин киирээччи аҕыйах, уопсайынан аан дойду үрдүнэн итэҕэлтэн туорааһын барда. Дьоннор бу материальнайга төттөрү охтоннор, значит, духовнай өлүү-сүтүү туга көстүүтэ барда. Наһаа тэнийдэ. Бу дойдуга буола турар туох баар Сэрии. Сэрии сэриилэри, значит, туох баар билиҥҥи техника иэдээннэр адьырхайдар техника да хайдыыта, өй-санаа уларыйыыта ити ити хааһыга барытыгар. Киһи өйө-санаата аралдьыйан, значит, бэйэтин дууһатын туһунан умнан кэбиһэр. Библиябыт буоллаҕына, уопсайынан, значит, 77 кинигэлээх, онтукайбыт эргэ кэс тыла диэн арахсар, ол аата Христос төрүн иннинэ Ветхий Завет. Ветхий Завет диэн эргэ кэс тыл хахалыыта. Оттон Христос төрөөбүтүн кэнниттэн онно ол кини үөрэҕин тарҕатыытын туһунан Евангелиебыт түөт апостоллар суруйбуттар. Саҥа Завет. Саҥа кэс тыл диэн. Новый Завет. Ити, значит, ол хаамай бүтэһик кинигэбит буоллаҕына Апокалипсис диэн ааттанар. Ол апокалипсис буоллаҕына уопсайынан өйдүүр өйдөөбөт дьон сознаниятыгар, өйүгэр санаатыгар апокалипсис диэни конец света диэн өйдүүллэр. Онтукайбыт сыыһа. Сыыһа тоҕо диэтэргин апокалипсис диэн греческайтан арыллыы диэн тылбаастанар. Откровение диэн. Таҥара арыллыыта. Бэйэтин үөрэнээччитигэр апостол Иоанн Богословка биһиги хайдах көрөбүтүй олоҕу? Киһи төрүүр, олорор, кырдьар, өлөр биологически. Онтон ол быыһыгар буолла сорох киһи эмискэ өлөн хаалар. Доруобуйатынан, эбэтэр туох эрэ значит, техногеннай да ким эрэ ким, ким эрэ ким эрэ өлөрбүт буолуо, ким эрэ массыына үнтү көппүт буоллун да, ким эрэ уокка оҕусторон өлбүт буоллун. Эмискэ өлөөһүн да. Киһи өлөр, онон бүтэр диэбит курдук. Ол иһин киһини тиһэх суолларыгар атааралларыгар итэҕэлэ кэмчи эбэтэр итэҕэлэ суох дьон наһаа санаарҕыыллар, айманаллар. Киһи таптыыр киһитин сүтэрдэҕинэ бу дойдуга ол таптыыр киһитэ суох даже олоруон да баҕарбат. Оттон итэҕэлбит буоллаҕына туох диэн биһиэхэ биһиэхэ үөрэтэрий? Биһиэхэ сырдык эрэли биэрэр. Бу олохпут нөҥүө ыстаннахпытына ынара дойдуга бастатан туран дууһабыт бараммат дьылҕалаах. Иккиһинэн буоллаҕына бу орто дойдутааҕы олохпутун олохпутугар сыһыаммыт сыһыаммытыттан, тугу гыммыппытыттан, даже тугу хаҥарбыппытыттан хас биирдии тылгытыгар эппиэт биэриэххит диэн Таҥара Христос сэрэтэр. Биһиги инники бараммат дьылҕабыт онтон тутулуктаах. Бараммат дьылҕа. Вечная жизнь. Ол иһин ыйыттахтарына ол эн Таҥараны көрбүтүҥ дуо диэн ыйыттахтарына биир эппиэттээхпин. Кэриэс тыл баар евангельскай ыраас сүрэхтээхтэр таҥараны көрүөхтэрэ диэн. Ол иһин төһөнөн таҥараҕар тардыһаҕын даҕаны, хоччунан таҥараҕын чувствуйдугун. Бу күннээҕи олоххор, даже кыра дьыалаҕар көмөлөһөр. Павел бу эн саха киһитэ холобур дьэ православие хайдах кэлбиккиний? Кыра эрдэхпиттэн таҥара дьиктитик тардар этэ. Ол гынан баран оҕо-оҕо курдук, киһи-киһи курдук оскуолаҕа үөрэнэн, оҕолору кытта бииргэ алтыһан, оонньоон, спордунан дьарыктанан улааппытым. Ол гынан баран ити 90 сыллаахха ийэбин кытта Ушакова уулуссаҕа баар оҕотох таҥара дьиэтигэр киирэммит, сүрэхтэммиппит. Онно сахалартан биһиги соҕотох этибит. Ол кэнниттэн улам-улам кыра-кыралаан ороҕор сылдьар этибит, таҥара дьиэтигэр күүскэ итэҕэлгэ охтубуппут диэн этэр кыах суох. Ол гынан баран ол перестройка хаҕана, онно Союз эстэрин хаҕана туох баар араас итэҕэллэр киирбиттэрэ диэбит. Ол иһин онно интэриэһиргээбин барытын чинчийэ сатаабытым. Онон христианствоны эрэ талбытым диэн этэр кыах суох. Дьиҥинэн бастакы кинигэм Коран. Онтукайбын ааҕаммын исламы ылынарым дуу диэммин өйгөөн аҕасы ыллара сылдьыбытым. Ол быыһыгар йоганан да Туох тохтотто ону? Оттон чинчийэ сылдьар буоллаҕым диэсэ. Маны чинчийиэх, маны ааҕыахха, маны Онно ол туох Бхагавад Гита диэн кинигэ баар этэ, били индуизм туһунан били авторын Ити тоҕуон сылларга сирдээн тарҕана сылдьыбыта Шри Шримат Бхактивиданда Прабхупада диэн уһун автор баар этэ. Онтукайбыт секта эбит. Йоганан да дьарыктана сылдьыбытым практическай да араас итэҕэллэр эмиэ, саха итэҕэлин эмиэ барытын интэриэһиргээн тугу барытын тугу барытын. Ол гынан баран дьиҥнээхтии таҥараҕа кэлиим диэн дьэ бу оскуоланы бүтэрбиппин кэнниттэн биирдэ Ньукуолун таҥаратын дьиэтин ааһан иһэммин Сылдьыбатаҕым ырааппыт эбит диэн киирэ сылдьыахха диэммин киирдим уонна алҕаска буолбута дуу, алҕаска буолбатаҕа мээнэ олохпутугар мээнэ туох да буолбат диэн этии баар буолааччы дии. Ол курдук биир аҕабыты кытта, эдэр аҕабыты кытта хаҥардыы аҕабыт буолбут аҕабыты кытта билсэммин таҥара дьиэтигэр хаалан хааллым. Ол кэнниттэн дьэ үлэм оргуйан таҥара дьиэтигэр уже уже активно кыттыыны ылар буолбутум. Да ол быһыгар, конечно, үөрэххэ үөрэммитим, гражданскай үөрэххэ обычный үлэҕэ үлэлээбитим. Куорат оҕотоҕун да чоҕуна? Мен куораппын аха. Ыччата буолаҕын да? Куорат ыччатабын аха. Сөп. Онуттан холобур иһин бир атын үөрэҕи идэнин баһылаатаҕын дии. Оттон баһылыы сатаабытым, ол гынан баран сөбүлээбэтэҕим. Били аҕам туйаҕын хатара диэбиккэ дылы инженерно-техническэй факультекка ЕГУ-га киирбитим, ол гынан баран миэнэ буолбатах эбит диэммин онтон тэйбитим. Атын атын туохха эмиэ университеттарга эмиэ туттарсаммын киирэн үөрэнэ сатаабытым, ол гынан баран дууһам онно бу Ыһыппатаҕа буолумматаҕым. Семинарияҕа Москваҕа баран үөрэххэ киирбитим. Дьэ ол бу миэнэ эбит диэммин өйдөөбүтүм. Отун дьиҥэр маннык ылан көрдөххө ити аан дойду религиялара чече ааттаатыбыт че ислам да буоллун, христианство да буоллун, эбэтэ че иудаизм да буоллун. Ити отун саха итэҕэлэ онно эмиэ киирэр. Барыта өтө итэҕэллэр иһин биир ис хоһоонноро биир буоллаҕа дии дьиҥэр аньыыны-хараны оҥорума диэн киһини иһин биир үөрэтэр, ыйар-кэрдэр аналлаах буоллахтара дии. Итэҕэллэри чинчийиэххэ наада. Саатар кыратык чинчийдэхпитинэ, саатар ис иһигэр кыратык киирдэхпитинэ, наһаа дириҥник да буолбатах. Чыһаастык. Просто чыһаастык. Наһаа уратылаах эбиттэр хас биирдии итэҕэл. Ону группанан үллэриэххэ сөп. Авраамическай итэҕэллэр диэн бааллар. Бу христианство, иудаизм уонна ислам. Бу Авраам, значит, төрүттээбит буолбатах, Авраамтан ыла таһаҕаламмыт, значит, үөрэх единобожие диэн биир таҥараны итэҕэйэбит. Ол гынан баран исламтан уратыбыт диэн уонна иудаизмтан уратыбыт диэн кинилэр биир аҕа таҥараны эрэ ылыналлар. Биһиги Троица таҥараны ылынабыт. Үс тус-туспа буолбатах үс мөссүөннээх биир тыын таҥара диэн. Троица, Святая Троица, Отец, Сын и Дух Святой. Ити хайысханы иһигэр өссө дириҥник киирдэхпитинэ целый туох целый курс курс ону чинчийдэххинэ значит народнай итэҕэллэр ити нууччалыы язычество диэн ааттанарбыт да язычество диэн били сэнээһин буолбатах язычество диэн языки диэн народные народные верования диэн ол туспа группа тоҕо диэтэргин бу значит айыллыбыкка сүгүрүйээһин сиргэ-уокка күҥҥэ ууга да хамсыыр харамайга и так далее уонна буоллаҕына философскай салаалар холобур буддизм синтоизм зороастризм онно онно баҕар сыһыарыахха сөп буолуо тоҕо диэтэргин буддизмҥа вообще таҥара диэн өйдөбүл суох вектора отой тус атын өттүгэр значит постулааппыт биир бу дойду аньыыга бэриммит буолан эрэй эрэйдээх муҥнаах буддизм эмиэ оннук диэн этэр ол гынан баран буддизмҥа буоллаҕына бу эрэйдээх олохтон биһиги быстан тэйэн халыахтаахпыт тоҕо диэтэргин кинилэргэ реинкарнация ол аата саҥаттан төрөөһүн диэн баар ол иһин ити өйдөбүлбүт наһаа тус-туспа өйдөбүллээх үөрэхтээх ол иһин Хайдах даҕаны биир уопсай таҥараҕа итэҕэйбит диэн этэр кыахпыт суох. Хайдах даҕаны. Синтоизмын вообще философскай көрүү, олоҕу. Отун эйиин холобур бу дьон-сэргэ холобур баҕар доҕотторун да буоллун, баҕар аймахтарын да буоллуннар игин. Эбэтэр туора да дьон маҥна сүөргүлүү санаабатахтара да бу саха уола православиены. ылыммыт диэн. Отон ол тоҕуһуну сылларга эдэр сылдьаммын таҥара дьиэтигэр кэлбиппэр өйдөнөр буоллаҕа дии. Биһиги дойдубут 70 сыл устата атеизмҥа олорбуппут. Онтукайбыт наһаа күүскэ тэптэриилээх ол тэптэриитэ буоллаҕына дьэ бу хас да көлүөнэ итэҕэлтэн быстан турар. Уонна, конечно, итэҕэлгэ кэлээһин сүрдээх уустук. Хайдах эрэ дьиктиргии көрөр этилэр, ким эрэ күлүү-элэк оҥостор этэ. Билигин буолла баһаалыста, оннук сылдьарга ким даҕаны дьиктиргээбэт, ким даҕаны һуу-һаа диэбэт. Аҕабыт буолбуппар уже бары уоскуйан тураллар. Ол гынан баран ол хаҥардыы таҥара дьиэтигэр кэлбиппэр уолбут хайдах буоллай диэн ыйытыы баар этэ. Ол иһин дьонтон тэйэн хаалбытым. Тоҕо диэтэргин хас биирдии киһиэхэ быһаарарга ыарахан оҕус. Тоҕо мин бэйэм өссө итэҕэлим күүһүрэ илик, олоҕура илик, бэйэм өссө даҕаны духовно оҕо буоллаҕым дии. Духовно. Духовно. Бэйэм өссө бөҕөргүү иликпин. Ол бөҕөргүү илик үрдүбүнэн өссө дьоҥҥо барыларыгар быһаарыахтаахпын, таҥараны дакаастыахтаахпын үһү. Тоҕо мин оннук дакаастыахтаахпыный? Мин бэйэм олохпунан олоробун. Ол иһин улам-улам, значит, итэҕэлбэр киирэммин охто-охто тура-тура төттөрү бара-бара төттөрү кэлэн олохпор күүһүрдүөхпэр дылы, конечно, хас эмит бириэмэ ааһан, хас эмит сыл устата мин бу итэҕэлим бөҕөргөөн, бу кэмниэ кэнэҕэс аҕабыт буолан олоробун. Ол иһин онно кэнники улам-улам үөрэммиттэрэ. Саха дьоно холобур билбэтим эти революция иннигэр иһин балачча ити айымньылары аахтахха оттон нуучча итэҕэлигэр балачча иһин ыстыбыттар курдук дии. Ото билигин буллаҕына саха омук быһыытынан өйө-санаата уһуктан төттөрү били арыйдаҕына дьэ бу саха төрүт итэҕэллэрин уһугуннара сатыыллара элбэх. Ол эйиэхэ ыарахан буолуо үлэлииргэр? Ыарахан, тоҕо диэтэргин киһи итэҕэлгэ сыһыана просто төрүт эрэ сыһыан диэн. Бу өбүгэлэрбит оннук итэҕэллээх этилэр, ол иһин биһиги бу итэҕэлбитин батыһыах, батыһыахтаахпыт, культурабытын харыстыахтаахпыт диэн өйдөбүл. Ону мин өйдүүбүн. Ол гынан баран мин итэҕэлгэ кэлиим чинчийии нөҥүө. Чинчийии нөҥүө. Били Евангелие суруллубутунан стучите и отворят вам диэн этэр таҥара. Тоҥсуйуҥ арыйыахтара да, көрдөөҥ булуоххут диэн. Тугу көрдөөҥ? Көмүһү буолбатах буоллаҕа, харчыны буотах буоллаҕа дии, кырдьыгы, истину. И истина сделает вас свободными. Кырдьык эһини босхолуоҕа диэн. Ол иһин хайдах босхолуоҕа? Өйбүт-санаабыт босхолонуоҕа. Өйбүт-санаабыт босхолонуоҕа. Ол иһин хаха итэҕэлин чинчийиэххэ наада. Просто төрүт культурабыт эрэ диэн тутуһан буолбатах. Чинчийиэххэ наада. Биһиэхэ хаха итэҕэлэ тугу биэрэрий диэн. Буддизм тугу биэрэрий, ислам тугу биэрэрий, христианство тугу биэрэрий. Тус-туспа өйдөбүллээх, тус-туспа сыаллаах буоллахтарын, значит, түмүгэр кэлэннэр киһини эбэтэр дьоллууллар, эбэтэр ол дьолуттан матаран кэбиһэллэр. Ол иһин итэҕэлгэ сыһыан просто культурнай мин олохпор культурнай придаток эрэ курдук буолбакка, именно религиознай салаа курдук буолуон наада. Серьезный сыһыан. Ол иһин эн эппитин курдук, хахаларга революция иннинэ саамай кэрэ мааны үөрэтээччибит, апостолбыт диэн ааттыыбыт биһиги. Саха сирин апостола Лэгэнтэй, Иннокентий Вениаминов, святитель. Кэнники бу Дьокуускайтан Благовещенскайга көһөн үлэлээбитин кэнниттэн кинини Москва кафедратыгар ыҥыраннар Московскай митрополит оҥороллор. Вот ол иннинэ кини, значит, бу Өлүөнэ эбэбит саамай-саамай төбөтүгэр үөскээн төрөөбүт киһи эбит. Өлүөнэбит Анга диэн бөһүөлэккэ, Иркутскай областка Анга диэҥҥэ Өлүөнэ кытылыгар улааппыт уол. Он ол уолбут буоллаҕына онно Иркутскайга семинарияны бүтэрэн баран Священный Синод көрдөһүүтүнэн Аляскаҕа баран үлэтин хаҕалыыр. А именно аҕабыт курдук. Ол Аляскаттан кини Камчаткаҕа көһөрөллөр. Камчаткаттан кини Дьокуускайга 8 сыл үлэлиир көһөрөн кафедратын манна. Уонна кини ол сыһыана наһаа дьону таптыыр эбит. Наһаа кэрэ майгылаах, сымнаҕас, муударай. Кини аҥардас итэҕэли эрэ тарҕатааччы буолбатах, кини лингвист, саха тылын үөрэппит, колледж тылларын үөрэппит. Сүрдээх киһи. Ол иһин бу саха тылбытыгар биһиги сулууспабытын, Библиябытын тылбаастаабыт киһи. Ол кинини кытта бииргэ үлэлэспит Дионисий диэн бастакы биһиги Саха сирин епискоба, саха норуотун бастакы грамматикатын айааччыта кини. 19 үйэ ортото. Мин ааспыкка эйигин бу анал байыаннай дьайыыга бу сырдык тыынын толук уурбут сахааллаатын тиһэх суолугар атаарыыга көрбүтүм. Онно эн хахалыы мэлииппэ аахпытыҥ. Ити бүтэһик аҕа баһылыкпыт бу күн бүгүҥҥэ дылы өссө бу Дьокуускай кафедраны баһылаан олорор Владыка Роман өҥөтүнэн ол кини иннигэр өссө значит үлэлээбит владыкалар, епископтар, Владыка Герман 93 сылга анаммыт владыкабыт, Владыка Зосима кыһамньытынан уонна ол үлэни түмүктээн Владыка Роман 2011 сыллаахха манна биһиги республикабытыгар анаммытыгар тута таҥара сулууспатын саха тылыгар тылбаастыахха диэн тылбаасчыттары мунньан Библия институтун кытыннаран институт гуманитарнай институппутун кытыннаран сахалыы литургияны сулууспаны бүтүннүү тылбаастааммыт. Бу сулууспаны ол святитель Иннокентий тылбаастаабыт буолан 20 киһилээх чилиэннээх хамыһыйа 19 үйэ ортотугар тылбаастаабыт буолан онтукайбытын чөлүгэр түһэрэммит эмиэ үлэҕэ киллэрдибит. Тыл этиитэ, араатар үлэтэ, эритэр үлэтэ туспа үлэ. Тоҕо диэтэргин сулууспаны ыытан бүтэрбиккин кэнниттэн түмүгэр киһи сүрэҕин таарыйыахтааххын. Ол таарыйааһынын дьэ эн ис кыһаллыгыттан дьэ бэккэ тутулуктаах. Ити Евангелие суруллубутун курдук Христос кириэскэ тахсан өлүөн иннинэ бүтэһик аһылыгар малааһыныгар килиэби тоһутан этэр бу мин эһиги тускутугар тоһутуллар этим-сииним маны ылан сиэҥ эһиги уонна атын итэҕэйэр миэхэ дьон быыһанарын туһугар диэн уонна арыгылаах иһити алҕаан туран бу иһиттэн иһиҥ бу мен саҥа кэс тылы бигэргэтэр эһиги тускутугар уонна миэхэ итэҕэйээччилэр тустарыгар тоҕуллар хааным диэн алҕыыр. Ол иһин биһиги именно бу литургия диэн ааттанар службаҕа сарсыарда мустаммыт бу килиэптээх арыгыны алҕааммыт, ньуоскаттан амсатаммыт биһиги былыргылыы, хахалыы эттэххэ дьону таҥараҕа тиксэрэбит. Ол иһин ити билиҥҥи кэмҥэ сыһа өйдөбүл үөскээтэ. Таҥараҕа тигистиҥ диэн ити крещеный дьоннору этэ сатыыллар. На самом деле буоллаҕына таҥараҕа били крещениены ылыммыт киһи таҥараҕа сүрэхтэнниҥ диэххэ наада. Оттон таҥара этин хаанын ылыммыт киһини таҥараҕа тигистиҥ диэн таҥара сулууспатыгар кыттыбыт крещеный сүрэхтэммит дьоннор. Ити кирдик быһаарыахха кылгастык. Отон бу сүрэхтэммэтэх дьон Хаха дьоно холобурда, церковька сылдьыахтарын сөп да? Хайатар да сылдьыахтарын наада. Тоҕо диэтэргин, хайдах сүрэхтэниигэ кэлиэххиний? Өйүҥ-санаан буһуон ситиэн наада. Өссө биирдэ чинчийиэххин наада, кыттыһыаххын наада. Сорох итэҕэллэргэ бу аньыыны хараны оҥордоххо туга кытаанах буолар накааһа диэн сөп да. Ону хороҕор этэллэр ээ, ити православияҕа һымнаҕас дииллэр дии. Киһи буруйу оҥорон баран, баран үҥэн айыы таҥара мин буруйбун аһа кэмсинэн оччотугар кини бырастыы гынар уонна бу киһи алгыы бара турар. Уонна оннук гынан хас да буруйу оҥоро туруон сөп иин диэн эмиэ этиэхтэрин сөп. Ити өйдөбүл сыыһа тоҕо диэтэргин аньыыга аньыы туругар сыһыан өйдөбүлэ сыыһа дьоҥҥо өссө тиийэ илик. Ону өйдөтө сатыыбыт. Аньыы диэн юридическай сокуону кэһээһин буолбатах. Аньыы диэн бэйэҕэр бэйэн духовнай доруобуйаҕын эһии. Бэйэҥ утары барыы. Төһөнөн улахан аньыыны оҥороҕун, Төһөнөн аньыыга эн охтоҕун, һоччонон эн бэйэн дууһаҕын алдьатаҕын диэн. Ол иһин ынара дойдуга тиийдэххинэ, таҥара эйигин бастатан туран дьүүллүө диэн буолбатах, эн аньыыҥ буруйуҥ бэйэҕин дьүүллүөҕэ. Ол дьүүлгэ тиийдэхпитинэ биир өттүнэн үтүө дьыалабыт баар буолуо, биир өттүнэн аньыыбыт буруйбут баар буолуо. Ону аньыыны оҥордоххуна эн кэмсинэн бараҥҥын ол аньыыттан тэйэн хаалыан диэн өйдөбүл эмиэ сыыһа. Тоҕо диэтэргин аньыы ыарыы курдук сыстыганнаах. Мээнэ-мээнэ киһиттэн тэйбэт. Киһи холобур табахтыырын кыайан бырахпат. Киһи маатырылыырын кыайан бырахпат. Киһи күнүүлүүрүн кыайан тохтоппот. Эрэйдиир, буруйдуур, бэйэтэ муҥнанар, бэйэтэ эрэйдэнэр. Значит, кини чэгиэн дууһалаах диэн ааттыыр кыахпыт суох, кини эрэйдэнэр. Ким эрэ дьону көрдөҕүнэ куһаҕан эрэ көрөр. Ким эрэ дьону көрдөҕүнэ хараҕар киһи дууһат киһи хараҕа дууһатын аана диэн ааттыыллар. Ол иһин кэпсэттэхпитинэ биһи кулгаахпытын буолбатах, киһи мурунун буолбатах, айаҕын буолбатах, илиитин буолбатах, киһи уун утары көрсөн олордохпутуна харах харахха кэпсэтэбит. Ол иһин Евангелияҕа Христос этэр эн хараҕын хайдаҕый даҕаны дууһан оччо диэн этэр. Хараҕыҥ сырдык буоллаҕына, ол аата дууһан эмиэ сырдык. Хараҕыҥ хараҥа буоллаҕына, эн дууһан эмиэ кирдээх хараҥа диэн этэр. Ол иһин холобур хонууга таҕыстахпытына араас үүнээйи баар. Тигээйи кэрэ сибэккилэри кэрийэ сылдьан нектар хомуйар, бырастыгын сахсырга хонууга тугу буларын бэйэм билэҕин да, сааҕы булар. Вот. Ол иһин аньыы диэн ыарыы. Аньыы диэн ыарыы, ол аньыыттан тэйээһин, үтүөрээһин процеһа буола турар киһи олоҕор, духовнай олоҕор. Ол иһин Таҥара дьиэтигэр кэлэммит биһиги кэмсинэ сатыыбыт, Таҥара дьиэтигэр кэлэммит биһиги буруйбутуттан, аньыыбытыттан арахса сатыыбыт уонна Таҥарабытыгар үҥэммит киниттэн күүс-көмө ыламмыт, ол күүһүнэн курданаммыт салгыы Таҥара өйөбүлүнэн бу сырдык олоххо тиксиэхпит этэ диэммит оннук эрэллээх сылдьабыт. Саамай улахан аньыы диэн тугу ааттыыгытый? Уорума, албыннаама диэ ити итилэртэн хаама холобур киһини өлөрүү диэн хаамыттан улахан аньыы буллаҕа дии. Өйдөнөн турар киһини өлөрүү киһини охсуу буолбатах буоллаҕа диэбит да. Евангелияҕа буоллаҕына аньыы көрүҥнэрин бу курдук араараллар. Грех к смерти диэн баар. Грех не к смерти. Өлүүгэ аньыы оҥоһуллубут аньыы, өлүүгэ анамматах аньыы диэн. Кыра, кыра аньыылары өссө киһи өссө хардары көннөрүөн сөп. Оттон улахан аньыыны оҥорбут буоллаҕына киһи дууһатын наһаа дириҥник тоһутар, наһаа дириҥник аньыыга биһэн кэбиһэр. Ол иһин ол аньыыттан тэйии быдан кэмсиниитэ быдан уһун кэрчиктээх. Киһи икки итэҕэллээх буолуон сөп дуо? Суох. Биир биһиги айылҕабыт туруга бэйэҕит даҕаны өйдөөн көрдөххүтүнэ, киһи биир кэргэннээх буолуохтаах. Икки киһи биир эт-сиин буолаллар диэн холбос ыал буоллахтарына, холбостохторуна тус-туспа буолбатах биир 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 эт-сиин буолан турар. Ол иһин арахсыыны таҥара көҥүллээбэт, бобор. Эн арахсан тураҥҥын атын киһиэхэ киһини кытта холбоспут буоллаххына, это грех прелюбодеяния диэн ата. Улахан анига киирэр. Өлүүгэ анаммыт анига киирсэр. Ол иһин дьиэ институтун харайар итэҕэл, дьэ бу итэҕэл буолан турар. Именно христианство үчүгэйдик ол туһунан кэпсиир. Диэххэ сөп. Вот ити холобур оҕону түһэттэриигин диэн баар дьэ. Да. Аборт. Аха, Ити аньыы. Улахан улахан аньыыга киирсэр. Ити ити туһунан бу бүтэһик сылларга целай туох собор буолбута. Бу Русскай православнай таҥаратын дьиэтин, нуучча православнай таҥаратын дьиэтин аан дойдутааҕы 2000 сыллааҕы собора. Ол мунньахха буоллаҕына аныгы аньыылары быһаарсыы боппуруостарын проблематын көтөҕүү үөскээн турбута. Холобур, ол же эвтаназия. Анига киирсэр да киирсэр, самоубийство. Эко анига киирсэр да киирсэр. Эко киирсэр да. Эмиэ киирсэр. Тоҕо диэтэргин эн айылҕан утары баран тураҥҥын лабораторияҕа. Талыллыбыт сперматозоиды уонна дьахтар яйцеклеткатын искусственно оплодотворение оҥорон таҥара оннугар биһиги бэйэбит талан искусственно оплодотворение оҥорор. Ол таҥара уже былааныгар киирэн киһи значит таҥара оннугар бэйэтин туруорбу курдук буолан тахсар. Ото кесаревынан төрөөһүн? Ху, отон ол естественный туох буоллаҕа дии. Буолар да? Конечно. Оттон бэйэҥ бу тус олоҕуҥ туһунан кырдык сырдатыаххын сөп дуу? Холобур, маннык таҥара үлэһитэ киһи дьиэ кэргэннээх дуу, суох дуу диэн. Аҕабыт буолан иннинэ эн быһаарыныахтааххын. Значит, ыал буолаҕын дуу эбэтэр манаах буолаҕын. Ол иһин онтукайбытын хара уонна үрүҥ духовенство диэн араараллар. Условно. Харата была монашескай, эн үйэн тухары соҕотох буолаҕын. Монашество диэн монос, один диэн тылбаастанар. Оттон үрүҥ духовенство диэн ол аата ыал буоларга быһаарыммыт кандидат. Аан бастаан ыал буолар, ол аата холбоһор, кэргэнэ ойоҕо кыыс хайаатар даҕаны православнай итэҕэллээх буолуохтаах, христиан, христианскай. Онтуката суох дьиэ кэргэн табыллыбат. Биир итэҕэллээх буолуохтааххын. Биир, биир итэҕэлинэн, биир традициянан, үгэһинэн значит, олорон оҕолорбутун иитиэхтээхпит. Ол иһин мин кэргэним эмиэ православнай итэҕэллээх. 20 сыл буолар быйыл. Алта оҕолоохпут. Түөрт уол, икки кыыс. Улахан уол быйыл оскуолатын бүтэрэр, кыра уол төрдүн тулахтаах. Эн оҕолоруҥ сүрэхтэннилэр? Сүрэхтэнэн. Улууспаҕа сылдьаннар кытталлар. Аха. Ол гынан баран хайаатар даҕаны бу мин туйахпын хатарыахтааххыт диэн хаһан да биир да тыл оннук эппэтэҕим. Уолаттар үлэҕэ-хамнаска сыһыаннаахтар. Чааһынай дьиэҕэ олоробут, сиргэ сиргэ үлэлиибит, оҕолору значит үлэҕэ значит үөрэтэ сатыыбыт. Атын биллэн турар ити анал постер деген тутуһар бөҕө Ити эмиэ бэйэтэ туспа ыарахан буолуо. Хайаатар да ыарахан. Пост диэн пост ол иһин ыарахан ол иһин тутуһабыт. Аккаастаны. Пост диэн былыргы нуучча тылтан пустой диэн. Пусто. Значит, остуолун үрдүгэр туох да суох диэбит курдук. Пост ис суолтата диэн, значит, ырай олоҕун ахтыы. Ырайга хамсыыр харамайы адамнаах сиэбэтэхтэр, үүнээйи аһылыгын сиэбиттэр. Ол иһин ону үтүктэммит биһиги бу Пасха иннигэр түөрдөн хонуктаах Улуу Кураанаҕы, Великий пост, Улуу Кураанаҕы тутуһабыт. Үүнээйи аһылыгын, хааһыны, этэ суох миини, пост билиҥҥи кэмҥэ интернет сайдыытын кэмигэр үйэтигэр кулинария сүрдээх сайдан турар. Былыргы бириэмэҕэ үйэлэргэ курдук буолбатах. Ол иһин араас аһылыгы бэлэмнээммит биһиги поһу тутуһар кыахтаахпыт. Бу тоҕо поһу тутуһуохтаахпытый? Тоҕо таҥара оннук усулуобуйаны биэрэн турарый? Киһини эрэйдээри буолбатах Георгий. Эккэ хайатар даҕаны хаан баар. Кыыл хааныгар, хамсыыр харамай хааныгар дууһата баар диэн өйдөбүл баар. Ол иһин киһи хаана значит быстан тохтон киһи өйүн сүтэрэн өлөн хаалар буолбат да. Ол иһин хаамытыгар дууһабыт баар эбит. Кылгас кэрчиккэ биһиги эттээхтэн, даже үүттээхтэн тутуннахпытына дууһа эппит-сииммит чэпчиир, ол нөҥүө дууһабыт эмиэ чэпчиир. Ол оннук биһиги сырдык бырааһынньыктары Паасханы, Ороһуоспаны, Бөтүрүөп күнүн, Таҥарабыт ийэтин ынара дойдуга барбыт күнүн биһиги бэлиэтиибит. Просто бырааһынньыгы бырааһынньык эрэ курдук буолбакка, именно туох хорсун быһыы, как подвиг. Кыратык эрэйдэниэххэ наада. Отон Павел эн бэйэн отон саха киһитэ буоллаҕын дии. Ону иһин биир холобур дьиба хахан сиригэр сылдьаҕын. Баҕар ханна эрэ улууска аймахтаргар барыаҥ, эбэтэр доҕотторгун кытта баҕар бултуу тыаҕа тахсыаҥ. Ону саха үгэһин тутуһаҕын дуһуохту эбэтэр ол холобур бу аал уот аһатыы. Урут итэҕэлгэ, христианскай итэҕэлгэ кэлэ иликпинэ саха итэҕэлин сүрдээҕин тутуһар этим. Ол гынан баран кэнники бу итэҕэлгэ дириҥник кэлбитим кэнниттэн биир аньыы, улахан аньыы көрүҥэ баар. Биир итэҕэллээх буолуохтааххын, биир таҥаралаах буолуохтааххын. Атын иччилэргэ, атын таҥараларга сүгүрүйбүт буоллаххына, үҥпүт буоллаххына, эн итэҕэлгин таҥнарбыт, таҥнардыҥ диэн өйдөбүл баар. Идолопоклонство диэн. Мин эрэ буолбатах, аҕабыт эрэ оннук тутуһуохтаах диэн буолбатах, сүрэхтэммит киһи, значит, биир итэҕэллээх буолуон наада. Ол иһин эн итэҕэли талар буоллаххына, эн серьезно сыһыаннаһыахтааххын диир. Үчүгдүк толкуйдаан. Толкуйдаан тураҥын, да. Толкуйдаан тураҥын. Сөп, дьэ, аҕабыт Павел бириэмэбит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Онуттан биһигиттэн билигин чахчы аан дойду үрдүнэн араас дьэ бу ыарахан да кэмнэр буолаллар да сэрии, өлүү-сүтүү элбээтэ. Дьон киһи киһиэхэ сыһыанын да ити хайда эрэ эмиэ үчүгэйэ суох диэн. Ол онно чэ бу хайда эрэ дьон өйүн сааһылыырга диэн эйин кытта кэпсэтиэхпин баҕарбытым. Онуттан биһи көрөөччүлэрбитигэр тугу баҕарыаҥ этэй? Бастатан туран, эйиэхэ, Георгий уонна көрөөччүлэрбитигэр итиитик истиҥник, ис сүрэхпиттэн алҕаан тураммын хас биирдиигитин кэлэн иһэр сырдыктан сырдык Пасха бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Бу саамай бырааһынньыктартан үрдүк бырааһынньык диэн ааттанар. Праздников праздник, торжество из торжеств диэн ааттанар. Тоҕо диэтэргин Христос таҥарабыт өлүүттэн тиллэн тахсыбыт күнүн бэлиэтиибит. Бырааһынньыгы бырааһынньык эрэ туһугар буолбакка, биһиги эрэлбит буоллаҕа. Тоҕо диэтэргин Христос тиллибэтэҕэ эбитэ буоллар, биһиги бу орто дойдутааҕы кылгастык олорор Оннук буолбат да, кылгастык олорор олохпут суолтата наһаа чаһаас буолуо этэ. Эрэйдээх, киһи санаарҕыыр буолуо этэ. Неужели мин бу олоҕунан эрэ баранан бүтүөм дуо диэн. Сырдык бу олох кэрэтин көрөммүт, биһиги ол кэрэтигэр кэрэтин кэрэтигэр сыстан эрэ буолбакка, именно бу алтыһаммыт таҥарабытыгар өссө үөһэ дабайан тахсаммыт дьоллоох олоххо киириэ этибит этэ дуо диэммит эрэлбитин бигэргэтэммит бу итэҕэлбитин күүһүрдүөххэ диэн хас биирдигитигэр баҕа санаабын тириэрдэн тураммын таҥара алгыһа эһигини кытта хас биирдигитин кытта тосхойдун аҕа Уол уонна Сибэтиэй Тыын аатыгар Аминь. Барҕа махтал булуктун, Павел. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн хара дылыгар биэриигэ аҕабыт Павел ыалдьыттаата. Хайан да бэйэҕитигэр тугу эрэ хаҥаны, сонуну эбиммиккит, эбэтэр олох суолтатын туһунан толкуйдаабыт буолуоххутун сөп. Онон болҕомтоҕут иһин махтанабын. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.